Blood donate khlaina mani thanglailiya kiui. Hai da. Yang mwnai di khe borok bui rimani photo phunuri kiri saisi hwnna bwswk jora suji orjak kha bo. Khili. Oh ma. Oh ma, ang kiri kha, kiri kha. Ang ya. Bazar kotorma, ekdom pura Killa bazar. Jinis no life ni first time. Okay. Mui thonde thoya. Name dan mui thonde thoya. Mui thoka, mui thoka. Oh. Oi, bukung juglak talang maya. Yang sa sung tuma. So hello guys, welcome back to new video. Guys, norok bai onek dini pore tini se malai sio. Guys, tini hwnkha khe belai kheno kirijak. Tangwi himale tini ang blood donation khainani bagwi thang tongo. Tini no first time ang blood donation khainai. Tangwi hwnkha khe ani khoroksa blood donate khaima bai dui tin jona banchi mano hwnkhe onek kaham hai diba. Hwnkhe ani sorini bagwi bo kaham, kamoni bagwi tini no first time rina thangwi tongo college no hoite. Riya hwn tongmani no kiriwi senior rok mung switrang thang ani, hwnkhe aboni bagwi rina nang tongkha ta, hwnkhe tabuk le swkang tuition thangranai, hwnkhe chini tuition tong bwla, hwnkhe tuition rok paise, hospital o thangna nangnai kwchak o Udaipur ni. Hwnkhe norok tini vlog no sesak nai tongdi, hwnkhe norok tei tini vlog nai enjoy khlai. Hwnkhe tabuk hwnkhe tuition thangsinai, hwnkhe norok bai tuition o sogwi malai siwano. Hwnkhe chwng tabuk tuition sok pailaijak. Hwnkhe yango tini borok bo chini academy o entry rijak. Do sakrwi, Nikhil nwng se hit rok khaio. Hai, porwi tongnai. Bini khe hit khaio. Hwnkhe mo hwnkhe chwng tuition poriman jaga ta. Hwnkhe swkang tuition porina gana, tarpore norok bai malainai hai se. A few moments later. Hwnkhe tabuk khe tuition rok pori pailaikha. Hwnkhe blood donate khlaina mani thanglailiya kiriwi. Hai da. Eko yango, yang mwnai di khe borok bui rimani photo phunuri kiri saisi hwnna bwswk jora suji orjak kha bo. Khili. Oh ma. Oh ma, ang kiri kha, kiri kha. Ang ya. Ang tei riliya. Jat jodi kunu karone buino rina nang hwnkhe le rinai, amo haino ri magna hai wngjago ta. Mane bini nok rogo mana khaijak kha ta rinai. Hwnkhe problem rok nai bla sori rok durbol wngkha amoni bagwi. Chwng tak yang mwnai Nikhil jong belai sinai chwng. Hai ya, chwng tak Killa bazar thanglainai. Chalo! Yang oi ko mwnai kok khe masa, bono chwng kwchangma khlai. Chalo, Killa bazar thanglainai, blood donate rinani phaimani. O ma ang ri manglak kha. Hello guys, hwnkhe omo khe ang tak Da Milton mobile bai vlog khai tongwi rong te. Omo khe ani bara ni okhalai hando tak chini para thangwi. Ready wnglaijak, bong para o first time. Thanglainai Killa o thanglainai ano mai chawi borok bai hai sarwi phai place ni ta. Kokthai, kokthai. Wo ha to ha thung chalainai hai si. Je ama tama sung sok tong ang bisi ata. Je sung songmani bon hai si. Gthang lai sinai nable. Paire ready, ekdom paire doste, paire doste. Norok sogwi malai sinai. Da. Sok phailaijak, Rohit nang, thanglai tongo, rayo jora. Sok phai na tiko. Ani khlai nai. Ulai da tongo, bo drive khai tongo, sera. Ge yang Da Milton nai ge tiko. Nwng Killa bazar sok phaimani, bahai ma tong sagar di. Tini no first time. Guri nai gana ta. Sok phai siko ekdom. Sok phailaijak. Da Milton hathai kasamani lengjak tongo bo. Lengjak tongo, lengjak tongo. Sole teble. Kokthai. Bhai nwng le. Ani kisa mokol hayang. Oh, mokol hayang no. Tabuk hwnkhe Killa bazar sok phailaijak he. Tini no first time. Waisa phano nukya kho. O bazar. Lai mala lai he, ang tei tobo yang bazar bisingo lai hapnai je ta. Mula muli paidi. Yang o mwnai kokthai song bulai tonglai song tak bazar. Tabuk hwnkhe Killa bazar sok pai gulai tonglaio. Yang o mwnai song ri painani bagwi nai tonglaio. Pura bazar kotorma. Gamsani suit. Gamsani suit bo tongo hai da. Mwnai ni khe gamsani suit bo tongo. Gamsani suit sao ang bono. Ring naya ko. Yang o pura bazar kotor ble. Sek sek ni naithok hai da. Yang khai bwrwi rokni rignai rok pura. Khwtwng rok hoite jotono. Yang khe mwkhwtwng khola na? Yang di khe. Yang rok tamo mara rok khoro, ha? Bazar kotorma ekdom pura Killa bazar. Tini se nuk phaio. Life ni first time. Tagoro chajaknai kisa paina nai tonglaimani. Tamo samo, tamo mo? Gulguliya. Gulgul, tamo gulguliya. Nong yang chajaknai rok se, biyang biyang rok tong la se, je khe item. Tamo, tamo. Misti dublu. Misti tamo? Misti dublu. Mane duplicate. Athang athang kok rok boro man no. Naidi pura bazar kotorma Killa bazar. Khatung tungma manus ekdom. Bazar kotorma ekdom. Tabuk khe thanglai sinai. Mane town hall ta na? Pai. Killa bazar kotorma ble. Ang 20 taka rok swngnani na. Hwnkhe tabuk hwnkha khe yang mwnai Nikhil soini kaisa jaga o phaijak. O jaga ni mung rok tamo ang kunu saimaliya. Borok jang twi phaikha. Hwnkhe oro tongo twi naidi, o thaini Killa bazar ni view rok bomo hai nuhun norokno phunukgana. Ih, kono hari. Pura chwng ayang di phaibrok thajingo. Omo khe kisa bolong no ta, rubber bagan rok. Wow, ekdom pura oro tongtwi view pura serangwi tong hai si. Chwng thai Killa bazar guri ma rok, ih, ayang rok ta. Hwnkhe tai bisi rok tongliya, tak thanglai sinai. Hwnkhe bong yang ni jaga rok nukya khonwi kisa guri naina phailaimani ta. He, yan halai di. Ba, sok phailaijak. Do, ok thai nung bu. Yes. Sok phailaijak. First time. Hoita. Yang mwnai song para o. Chalaijak. Omo khe misti dublu do. Omo khe thanda le. Nungdi dak. Duyo Sprite se. Nungdi cold drink. Taste khai saga di do bahai bo. Kaham no. Do, do, ako. Kwchalai gra na. Mwnai song bwsa ador basona khainai. Do. Hai ata, bo kisa kisa tongmang nai no. Apon hai. Apon hai ble. Apon mane nijeni hai. Nijeni ble, boya ble, ha. Khe chalai gra. Wahai wngkha mai chamani. Tangno chana na aswk lai bro. Sido. Biya sat. Ba, omo 15 bosor kal hana. Amaya na chiko. Sunga kwrwng. Le, ngam sai tongo. Kok thai, mui thong de thoya. Namilton mui thong de thoya. Mui thoka, mui thoka. Oh, bukung sukjak talang maya. Yongsa sung tuma. Hwnkhe tabuk hwnkhe mai twi chai pailaiwi. Hwnkhe thanglainani no wngkha ta. Hwnkhe oro mwnai Nikhil song, bongoroni borai. Chwngno khak rohorna naio. Khagwi twrang lai naio ta. Mo naina khai pura, naina khai pura kwthwng kwthwng hai se. Pura twimani mar hai da. Pura kothokma. Khaklai di, khaklai di kaham khe. Mo kwkhwrang kwkhwrang pansi na, nani hai pura phaknai hai wng tongya da. Mono tam boroi singkha mo? Kol boroi, bol boroi. Bol boroi, oh, bol boroi phu. O kotor kotor bazar phalmani hai na? Boroi kolom. Naidi pura bwthai kotor kotor. Yang mwnai kok thaida. Aswk kwthwng chakhak di. Ani kisa kisa o kwthwng kwkhwrang kwkhwrang phano yamo hai kisa kwchwng kwchwng nai ta. Mas mahan diya le. Chwng tabuk borai khak tonglaio. Nare borok bathroom sa se kalaijak aro sa kaisa khaklai se bo. Chini mwnai Nikhil maya gwnang de. Tola nahari se kwlai bai suka thengjak rimani kwthwng bo kwlai khe baksa. Wngya khore. Yang mwnai kok thang nuhliya le biyang bo. Guys, chwng tabuk thalai sinai. Yang mwnai kokthai saroni. O mwnai kokthai, o mwnai Nikhil saroni. Hello, hello. Hwnkhe norok bai yango bara rogo sogwi malai siwani. Hwnkhe tabuk hwnkhe mwnai kokthaini bara gana o sobaikha. O bego se naisidi dara. Don Bosco. Bego se daima rohoi se bono borai. Chwng yang sija twrang nani hwnkhe ba. Twi tong de, twi chas ko bara gana ko khap khap khe ba. Twi thandi. Hwnkhe yango mwnai kokthai yango bara tongo. Daisa kok khna malai do. Kaham khe naithani. Tabuk hwnkha khe mwnai Nikhil chwng thangwi yago bara o sokpaikha. Watwi se phai tong tak se ang phunukgwi do tak se watwi phai tong. Masing khe paiya tong. Oro watwi se kwlai tongkha pura. Pura nokha kosom kosom. Tak rok se watwi rok. Hwnkhe tini to ekdom blood donation rinani thangma se pura kiriwi se riliya ang. Hwnkhe senior rok call khai tongkha ta phaiya phaiya hinwi ang nogo ekdom nokni borok bo mana khaijak no mana khai hinwi saima rikha ta. Kirinai bile ako. Hwnkhe aboni bagwi riliya ta ang thangwi. Hwnkhe tini vlog omsong tei hwnkhe norok next vlog o kwtal vlog tei totwi ma hwnwi.